Anŭn yơh, dŏ kơdrăp bĕ, mă tơlơi sĭt kar hăng drăng, arăng jum dar kơñăm ƀing gih, mă yua tơlơi tơpă thâo răng nanao. Sa hrơi anai hmâo, đơđa hlăk hrăng, đơđa pơdăm, ƀu ƀuh ƀô̆ dŭng ta mơ̆ng hrơi ngă Noel truh mơ̆ng hrơi thŭn phrâo. Đơđa yua kơ hơget lĕ, tơlơi duăm ruă. Đa hmâo mơ̆n yua kơ tơlơi ƀu anăm găn mơ̆ng tơlơi hơdip ta, tơlơi tơdu, laih anŭn tơlơi tơnap mơmŏt ñu dưi ta tă hăng Ơi Adai. Anai jing sa tơlơi rơngot. Tơdah ta ƀuh tơlơi amăng sa thŭn ñu yom mă, 10 thŭn, laih anŭn čơdơ̆ng thŭn phrâo, yom mă amăng tơlơi hơdip ta. Anai jing mơnit mơnŭn. Mơnuih ta nao, mă ƀing tơlơi Mi Prăng, čar kơ yua kơ, mă ƀing Yuan kơ, ƀing čar kơ kơ. Ƀing arăng yom mă kơ mơnit mơnŭn. Thŭn, 10 thŭn, laih anŭn kŏ thŭn. Čar ƀing yua ñu hmâo 10 thŭn ñu yua hmâo tất niên, tất niên ñu ƀing ñu. Ñu abih thŭn laih, ñu hmâo ñu ngă yang, pil yang ñu anai dih. Laih anŭn tân niên, thŭn phrâo. Amăng hrơi Tết anai dih ñu ăt ngă yang. Sĭt tơƀuh, yom mă amăng dua ƀing mơnŭn. Ƀing ta rơkâo mơ̆n. Ƀing ta bơni Ơi Adai, ƀing ta bơni găn mơ̆ng sa thŭn, rơkâo mơ̆n. Laih anŭn anai ƀing ta ƀuh lĕ ƀô̆, ƀing ta tŭ ñăp kar thŭn tơdih. Amăng abih bang bruă ƀing ta ngă tur tơlơi kơkuh ƀing ta hăng pơhiăp Ơi Adai sel. Mơ̆ng anai rơkâo mơ̆n, ƀing ta či lăng hơdip pơhiăp Ơi Adai. Hlâo kơ lăng pơhiăp Ơi Adai ăt kâo kơkuh mơ̆n kơ tha sang yang. Pơ anai hmâo tha sang yang plơi Ngol, plơi Ngŏ, ăt hmâo mơ̆n tha sang yang mơ̆ng jơhơ̆ plơi Kơ̆n ta, rai hơbĭt, laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing Yuđa, met nong, ayŏng amai adơi amăng plơi Ngol ƀing ta, hmâo kơkuh pơpŭ ƀing ta hơbĭt amăng klăm anai. Wơ̆t kơ mơguah anai ƀing ta jơnum laih, klăm anai ƀing ta jơnum dơ̆ng, ăt ƀing ta rai tŭ ñăp, pŏk sang ih tơƀuh, sa tơlơi jing hiam mă kơ ƀing sang rai ƀing ta. Mơ̆ng anai ƀing ta či wơ̆t glaĭ, ƀing ta lăng pơhiăp Ơi Adai. Amăng hră Êphêsô, črăn 6, lăn 10 truh pơ 20. Jơlan 11 ñu laĭ, brơi ƀing gih ƀuh mă bĕ abih bang gơnam pơblah Ơi Adai brơi, kiăng kơ ƀing gih dưi dŏ kơjăp pơdơ̆ng glaĭ hăng plơi pơblah yang sat. Ƀu djơ̆ yua kơ abih bang gơnam amăng đang ƀu hmâo tơdah, samơ̆ ƀơ̆ng boh yua kơ ƀing gơ̆ sat Ơi Adai đôč. Ăt kar kaĭ tui anŭn, amăng hră Mathiơ črăn 4, čih kơ Khua Yêsu dŏ amăng črăn 2, ƀu hmâo kyâo, ƀu hmâo ană ƀơ̆ng mơ̆n, laih rơpah amăng 40 thŭn. Tơlơi lông ăt kar kaĭ, lông dram gơnam ƀơ̆ng. Lông kơ tơlơi mơta ƀuh. Lông kơ tơlơi sa peh anai kiăng. Samơ̆ Khua Yang Yêsu dưi găn. Dưi găn. Ta ƀuh mơ̆n yua hơget amăng dôm hră Hiăp Adai, čih Khua Yang Yêsu rơpah amăng 40 thŭn. Rơpah yua kơ pioh mơ̆ng lir wĭt hăng mah. Pioh mơ̆ng ñu laĭ hăng Ơi Adai. Khua Yêsu hmâo ba jơlan ƀing ta. Khua Yêsu ăt jing drơi jan ƀing ta. Ăt hmâo tơlơi pă, hmâo tơlơi kiăng, tơlơi tơdu kơ ƀing ta. Samơ̆ Khua Yêsu dưi hloh tơlơi pơblah yang sat. Yua kơ dŏ kơjăp amăng Ơi Adai, dŏ kơjăp amăng Khua Yang. Dŏ kơjăp anai jing khŏm mă gơnam blah Ơi Adai pha brơi. Gơnam Ơi Adai pha brơi lu mă, hră Êphêsô čih, mơ̆ng akŏ, dram yang, ao, mŭk. Samơ̆ kâo kiăng hrăm mơ̆ng kâo pô lĕ abih bang ƀing ta, tŭ hlâo ñu hmâo tơlơi yua laih mơ̆n. Ñu jing sa tơlơi hơdip gah ană ƀing ta, ñu jing dram gơnam blah ƀing sat anŭn. Giŏng kơ anŭn ƀing ta či mă đao gưm boh hiăp Ơi Adai. Mă khiơl jing tơlơi đaŏ. Mă ao pơsơi, mŭk pơsơi, ƀing ta či nao dơ̆ng blah anai. Ƀing ta jing sa čô mơnuih đaŏ tha rơ̆k. Kâo kơkuh Ih Ơi Adai Ama gơmơi. Kâo gơmơi ƀuh hăng tơlơi hơ̆k mơak. Gơmơi ƀuh tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, prŏng prin truh kơ pran jua kâo rĭm čô gơmơi. Kâo mă hơi. Kâo kơ mơ̆n gơmơi mĭn glaĭ hơdip gơmơi amăng thŭn rơgao. Tơlơi djru wơ̆t. Kâo mă hơi tơlơi truh djŏp mơta. Tơdah ƀu hmâo Ih, sĭt nik gơmơi ƀu sĭt čăp rơ̆k tơ anai ôh. Gơmơi ƀuh tơlơi bơni biă mă. Ih hmâo pha brơi. Ih ta Ih hmâo yua Ih hmâo čăp amăng Êphêsô. Kâo mă hơi črăn 6, črăn 10, truh črăn 10. Anŭn kiăng kơ gơmơi mă tŭ, dram gơnam, laih Ih pha brơi, kiăng gơmơi dưi tăng kiăng glaĭ, blah glaĭ, kiăng tơlơi soh, kâo mă hơi kơ ngŏ kơ lŏn tơnah anai. Sĭt mơ̆n anŭn kiăng gơmơi dưi kơjăp mơ̆ng Ih. Kar kaĭ mơ̆n kơ jơlan kiăng kơjăp, anŭn kiăng mă tŭ, dram gơnam Ih anŭn jing tơlơi iâu laĭ. Kâo mă hơi nanao, pơgop lir, laih anŭn ajan păn hăng Ih, laih anŭn amăng sang pơpŭ, amăng sang anŏ, kơ gơmơi ơ Ama. Kar kaĭ mơ̆n, anŭn pơkhan kơ tơlơi dưi dŏ kơjăp, laih anŭn kiăng gơmơi pơgop lir, laih hăng Ih nanao, laih anŭn kiăng kơ Yang Bơngăt Ih dŏ mơ̆ng gơmơi nanao. Ơ Ama, laih anŭn anăm brơi ôh gơmơi hơdip hăng mơnuih tơmô. Samơ̆ gơmơi kiăng thâo suaih pran, kiăng thâo hiăp, kiăng thâo ƀuh, thâo tơm Ih, yua gơmơi hơdip hăng Ih. Gơmơi ƀuh gơmơi bơni Ih mă, pă Ih hmâo tŏ brơi kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi hơdip ơi Pôl tŏ ƀing Êphêsô dŏ hlâo, tŏ rĭm čô gơmơi tŏ ta kơ hai. Boh hiăp anai kâo Yang Bơngăt Ih čih hlăm amăng pran jua, pla kơjăp amăng tơlơi pơmĭn, rĭm čô gơmơi pô mă tŭ laih hlăm anai. Kiăng gơmơi dưi pơblah, kiăng gơmơi dưi găn hĭ thŭn pơ anăp anai. Gơmơi, amen. Anai kơ kâo, gơmơi mă ti, mă Sion, laih, ti Sion, laih, ti Sion, anai, laih, ti Sion. Sa, Djum, dua, Nguen, klâo, En, pă, Đuăn, rơma, Yal, năm, Liêm, tơjuh, Ne, păn, Sien, duarơpăn, Ôn, 10, Đĭt. Anŭn kâo kơ mă slôn kơ kơnang kơ. Anai, đai hăng anai, lăk đai. Kâo yua ƀing ta mơ̆ng anŭn ƀing ta ƀu kơ̆ng yơh. Sa, Phŭ, dua, Ken, klâo, Lui, pă, Nga, rơma, Yuên, năm, Sui, tơjuh, Ƀing, păn, Lim, duarơpăn, Bơi, 10, Tuet, 11, Sel. Anai lăk đai, anai kơ đai ƀing ta ƀu kơ̆ng yơh. Kâo kơ mă lŭk brơi kơnang. Sa, Tă, dua, Đen, klâo, Yan, pă, Đing, rơma, Lih, năm, Yo, tơjuh, Ƀun, păn, Puñ, duarơpăn, Bañ. Kơ yang ơi Buông, brơi kơ yang ơi Buông čuh. Sa, Čuih, dua, Uan, klâo, Păl, pă, Tuen, rơma, Djem, năm, Ban, tơjuh, Wơ̆n, păn, Juih. Anŭn tah đơ ƀing ta hmâo anăn ƀing ta đĭ ƀing ta ñu. Kâo kơ ta sang yang mă Simôn brơi kơnang. Laĭ kơ đơ ƀing ta hmâo anăn ƀing ta đĭ tơ̆ng tơ̆ng anăn. Anăn ñu bruă tơlơi pơpĕ kông anăn wai se, tơdah ƀing ta hmâo ƀing ta, ƀing ta anai hă. Sa, tuč, dua, tuang, klâo, sĭm, pă, ƀon, rơma, siam, năm, čim, gah wai se, tơjuh, lŏm, tức là Malai hă, păn, hem, duarơpăn, rin, 10, yui, đe kơ ƀing wai se pĕ bruă, kơ lĕ gah kah gah hmâo anăn ƀing ta ƀing ta anai. Kơ anăn wai se, gah ñu wai gah, ñu ƀing ta kơ ñu ƀing ta. Anai kơ ƀing wai se, ƀing bruă tơlơi pĕ kông bruă anai. Ƀing wai se bruă. Gah ƀing hmâo anăn, rai ôh. Anai kơ Ama Yen, ta sem sem ôh. Anai. Dua, djai, klâo, liu, pă, čăng, rơma, rao. Anŭn kơ ƀing djru bruă gah kơ kŭp yă ană wai. Laih pă tui ƀing sôt sang, sa sang, sa, yă Pach, dua, yă Hrih, klâo, yă Kăng, pă, yă Rui, rơma, yă Kam, năm, yă Tŭ, yă Jang, tơjuh, yă Kat. Tơdah ƀing ta hmâo anăn ƀing ta ƀing ta anai. Anŭn yua kơ sang đe hmâo yă ană wai kơ anai. Anŭn kơ laĭ laĭ. Pluč, djai, liu, čăng, rao, koi, hrih, čăng, rui, kam, yang, kat. Anŭn dah kâo, anăn kâo pă, Pinh, dah anăn. Kâo kơ Ama Son, ƀing ta anai, yua kơ ƀing yă kiăng hmâo hơdip hăng Ama Son, kâo kơ Ama Son, ƀing anai, kâo kơ ƀing yă anai, ƀing anai. Ini kơ ƀing yă, ƀơ̆t sang anŏ mơi, ƀing yă. Anŭn kiăng kơ pơrơđah, laih anŭn tơlơi ƀing ta khăp mă bruă kơ Khua Yang. Ƀôdah gleh glan mơnat, tui mơnŭn năng lĕ sang lĕ, klai lĕ ƀing ta ƀu tôm ƀu djăp ôh, anŭn kiăng năng Ơi Adai tuh lăm mơ̆ng yang brơi kơ ƀing ta, ƀing ta. Anŭn mơ̆ng anai kơ ană ƀing ta, tŏ tui krăp, hlâo ƀing ta čih anai, kâo kơ ta sang yang Mati, anŭn ñu găp anai hăng thâo kơ bruă sang anai ƀing ta. Ăt kơkuh mơ̆n kơ ding kơna jao, Ama Wiki, jing pô wai lăng sang Ơi Adai, kơ ƀing ta, kơ ƀing ta ƀơi kăn, kơ hăng ƀing ta boh hiăp Ơi Adai. Ăt kơkuh bơni mơ̆n kơ ding kơna, hăng Ama Sơôn, wơ̆t hăng sang anŏ ñu, či wai lăng anih kơkuh pơpŭ, sang Ơi Adai tơngŏ ƀing ta, kơ wơ̆t hăng sang Ơi Adai tơngŏ. Ăt kơkuh bơni mơ̆n kơ ta sang yang, kơ ngŏ, kơ ngŏ. Kơ wơ̆t kơ ƀing kĕ trŏ đơn, wơ̆t kơ ƀing wai sê, kơ ƀing tŭk să ană pre. Ăt kơkuh bơni mơ̆n kơ abih bang, kơ ƀing đaŏ. Ƀing ta bơni laĭ Ơi Adai hmâo tui wai lăng ƀing ta, amăng tơlơi pơjơnum pơkŭt klă amăng sa thŭn 2023, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai pha brơi ƀing ta amăng tlam anai pô dŏ mơak. Ăt ƀu hmâo mơ̆ng hơget ôh sang Ơi Adai kiăng kơ wĭt mui amăng tŏng krah ƀing đaŏ, wơ̆t hăng ding kơna Ơi Adai. Blung hlâo, ñu wĭt mui ding kơna Ơi Adai. Wơ̆t hăng Ama Wiki, wơ̆t hăng sang anŏ ñu, ană bă ñu, kiăng kơ kăn amăng sa thŭn 2024. Hmâo hiam hơjăn, hmâo tơlơi pŭn jum hiam, Ơi Adai pha brơi kơ pơkŏh ană ñu. Rơnang, anăm ƀing ta hăt hăt ôh, yua kơ anŭn jing gơnam Ơi Adai, sang Ơi Adai ñu kiăng kơ hiam hăng hơdip, mă ngăn hơdip ƀing ta, anŭn jing tơlơi amăng tơlơi anai, ƀing ta či pơkŭt klă ƀing ta bruă, ăt kar kaĭ mơ̆n, abih bang ƀing djru bruă, amăng sang Ơi Adai, tơ̆ng mơ̆ng ƀing ngă čơđai, truh kơ ƀing tha, kơ ƀing ta tŏ glaĭ, ƀing ta ngui hơdip, hăng ding kơna Ơi Adai, wơ̆t hăng ta sang yang, ƀing ta mơ̆ng čơkŭm anŭn, kiăng kơ hrăm, kơ hrup ƀing tŭk să ană pre, hmâo kơ pre pre, kiăng ta ngui hơdip, anŭn lĕ kâo kiăng kơ pơthâo, lĕ wĭt mui amăng sang Ơi Adai ƀing ta, tơ anai kâo bơni Ơi Adai, kâo hmâo sa. Ăt mơ̆ng anai dơ̆ng ƀing ta bơni Ơi Adai, pô dŏ hrŏm hơdip tơdră ƀing ta, kơ jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta, dơ̆ng mơ̆ng truh anai ta pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn hlâo ƀing ta čih mơ̆ng hră tơlơi jơnum ƀing ta, ăt pô hmâo thâo laih. Kâo tơlơi pap ñai mơ̆n amăng sang Ơi Adai ƀing ta, djơ̆ mă ñu amăng abih thŭn, anŭn ƀing ta pơkra mơ̆ng ƀơ̆ng huă djơ̆, amăng abih bang klih yua kơ tơlơi ƀing ta tŭk yă bai anŭn mơ̆ kơnap, anŭn kâo tơlơi pap. Abih bang ƀing ñu ƀing ta, ta ƀing ta biă mơ̆ng anih tơlơi jơnum anai, anŭn ƀing ta biă kơ tơlơi hmâo ƀing ñu djru brơi ƀing ta, ƀing Mi hăng Sơ, anŭn kơ abih bang ƀing ta wơ̆t ană bă ƀing ta kơ anai, kiăng kơ hmâo tôm abih bang. Laih riêng kơ tơlơi ƀing djru bruă hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai, hơbĭt hăng tơlơi ding kơna Ơi Adai, pô pơtô, wơ̆t kơ tơlơi yang ƀing ta thâo tơlơi, huă hrŏm hơbĭt, sa ia, sang Ơi Adai mơ̆ng pha laih, anŭn thâo tơlơi dua. Anŭn mơ̆ng anai kơ hlâo ƀing ta čih anai, anŭn ƀing ta iâu laĭ Khua Yang pơtô, giŏng anŭn ƀing ta dŏ Haleluya, laih iâu laĭ, kiăng ta truh tơlơi mơyun hiam amăng sang Ơi Adai ƀing ta, anŭn kâo kơ pô pơtô jao mă kê, ƀing pơkơnơ̆ng iâu laĭ. Amen. Rơkâo kơkuh kơ Ơi Adai klâo čô Yang, pha brơi tơlơi khăp prŏng prin mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap rơbeh blai mơ̆ng Ơi Adai Ană, tơlơi lir gơ̆p hiam klă mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Dŏ hrŏm hơbĭt hrŏm hăng sa Ơi Adai Ih amăng anih plơi ngŏ gơmơi, mơ̆ng hrơi anai truh pơ hrơi Khua Yang Yêsu Krist rai dơ̆ng. Amen.